How do you see your children? Zeitindah ngakchia fale na hmuh tik hna hin na hmuh ning a si ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi a si. I Israel mi hna nih an fale tete an zoh, an rel, an tham hna tikah nu le ngakchia hi cazin ah an chia hna lo. Hi minung an i rel tik zongah ngakchia an hmuh hna tikah khat hnih thum li tiah an rel hna lo. Nu zong an hmuh hna tikah khat hnih thum li tiah an rel hna lo. I nu le ngakchia hi milu relnak ah an rak telh hna lo. Jesuh nih minung thong nga rawl a dangh hna tiah Baibal ca na rel tikah ngakchia lu ui pakhat hmanh ai ṭheh lo. Cun nu lu ui kha an telh chih lo. Patling pa lawng te van rel ah minung thong nga Jesuh nih rawl a dangh tawnmi hna kha an si. Hi milu relnak ah cun an telh hna lo nain an fale hi kum 12 hrawng an si cun an zumhnak vialte kha dip cikcek tein a tlangpi thu in an cawnpiak hna. Hi cucu Muslim nih ni cawn ve i Muslim ngakchia cu kum 12 13 rong an si ahcun Muslim nih zeidah a zumh, zeidah ai thihpi mi si, zeitindah a nun awk si, zeidah a ei awk si, a ei lo awk si, khoika dah a kal awk si, a kal lo awk si, zeitik ah dah a lu ai khuh awk si, khuh lo awk si, ti vialte kha kum 12 an si ahcun an cawnpiak dih cang hna. I cucu midang biaknak miphun dang hna nih fale tete an zoh hna ning a si. Mirang nih fale an zoh hna tikah an fale kum 18 tiang bak hi an sinah an i chiah hna i sikan ngei tein a si khawh chungin an cawnpiak hna i kum 18 an si hnu khan cun an thlah bak ve hna i bochan awk tlak lakin kum 18 tiang ah khan tinṭan an pek hna. Kum 18 an tlin khan nutling patling cazin an chiah hna i an duh ah nu lakah khuansa, an duh ah pa lakah khuansa i mitling na si caah a chia le ṭha na hngalh cang caah ka fanu ka fapa siknak nawl kan ngei ti lo i na duhmi paoh kha va tuah cang. Zalong tein nangmah nih a ṭha na timi paoh kha va tuah law a ṭha lan ti lomi paoh kha va hrial tiah kum 18 cung paohpaoh kha an thlah cang hna. Cucaah Mirang pawl cu kum 18 an tlin khan lunglawmhnak caan a kua i e atu cu kum 18 na tling cang, na nu le na pa ṭhithruainak tangin freedom na ngah cang ti an i ti. Kum 18 tlin lai khan i ngaih ngaingai. Pathian minung a simi fale nu le pa hna nih cun an fale kha kum 18 tang chungah khan cawnpiak an duhmi vialte in cawnpiak dih hna, thiamter an duhmi vialte in thiamter dih hna, sanh an duhmi vialte khan thluak le an thinlung chungah an sanh dih hna i 18 an si hnu cun an thlah hna. Cucu ramdang nih an fale tinṭan an pek ning hna a si. Mirang innchungkhar khar pakhat ah zan hnih thum ka va caam i an fale hi keimah nak sang sang hi an si. Anih cu takatu an kai ding zongah anmah sianginn dang an kaiter hna lo i home school ah an kaiter hna. Home school ti cu anmah inn ah khan an kaiter hna. An fale tete tang li, tang nga, tang ruk, tang si kaimi zong kha hi bantuk public school zapi kainak ah khan an kaiter hna lo i an inn bak ah khan an nu nih ca chimh hna computer in. Zeiruang ah dah midang lakah chuahter sian hna lo tiah cun nupa sualnak, muisewa thil ṭhalo vialte khan tawng lai ti kha an senh hna lo caah an inn chung bak ah khan an puitlin tiang a nu nih ca chimh hna. A nu hi engineer a si, a pa engineer a si. Rawl kan ei lai fate hi kan i kul i Bible ca kan rel i thla thla kan cam hlan ah hla an sa. Tenor, alto, bass, sopran an nupa farual cun an sa i mah dih hnu khan kan kut kan i tlai i Bible ca an rel, hla an sak dih hnu ah rawl kan ei. Ka zoh lengmang i nanmah innchungkhar kha hi Bible siang bak si ka ti. Zingka tein an hung tho i zing an thawh le cangka tein a nu nih Bible a vun tlaihpi hna, devotion a tuahpi zungzal hna i atu ling hi zeidah na cawnpiak hna ka ti. Nu, nupi, husband and wife, Bible cu chung i nu va timi patung, husband and wife ti cu zei ka ti lai te cun patung nutung timi Bible ummi vialte. vialte kha ka zohpiak hna i ka fanu le hi van ngeih tikah mi fapa caah nupi ṭha si bak hna seh ti ka duh i ka fapa le hi mi fanu an ṭhit hna tikah pasal ṭha bak si hna seh ti ka duh i Bible te chung i va ngeih nupi ṭhit le nupi le va le nun kha Genesis in Biathlam tiang ka kawl i engineer a simi nu nih cun a cawnpiak hna. Kanmah hi hika hrawnghrang ahcun Khrihfa innchungkhar khar ningcang pah deuh ah khin kai hmu i ka pulpit aw hin nan theih pah ko lai. Hika hrawnghrang ah cun kanmah innchungkhar khar hi chungkhar nuam pah pawl, ningcang deuh in a ummi pawl ah khin ka ruat nain cu hna innchungkhar khar ka luh ahcun an tai cen hmanh kan phan lo. Kan i innchungkhar thla kan cam kan timi cu Korea zatlan piah hlan te thla hei cam ai ti bantuk silo sile a dih i thla hei cam ti bantuk ka si. Thla cu kan cam ngai nain kan thlacam caan thim ning te ka zoh tikah keimah zong kan innchungkhar kong ka chim bia ka si. Nan nih cu kan ti hna lo. Thla kan cam lai ti kha Korea zatlan pariat ah a ra kha thlacam ding siah cun a hlan ah maw silo sile a hlan in a kan tuahpi khawh lo cun a hnu ah hei ti bantuk ka ruah. Pathian dah ai lawm ngam ma ti ka ruah tikah hin kan rak si deuh lo hlah maw ti khi biahmaisa chim ka duhmi si. Cun kan nih Lai ve, Laimi ve nih ngakchia kan hmuhmi hna cu ngakchia hi hnahnok thil ah kan chiah hna. Atu nu le pa zong nih hnahnok ah kan chiah hna. Mi pawl hi hnahnok ah kan chiah hna. Kan len tik zongah, ei, ka zul hlah, hna hnahnok. Ahohmanh Laimi nu le pa nih fale kan i lenpi bal hna lo. A ruang cu hnahnok thil nung ah kan chiah hna. Ui fim kan ngeih ahcun ui fim tu kan i auh hna i kan fale tu kha kan chiah hna. Fale hi hnahnok bak ah kan chiah hna. Sazawh zong ah kalpi kan duh hna lo. Hna nan hnok, hnahnok rak thlauh lawng si loin thlauhnak ah a cheu cu a bengh zong nan bengh tak hna. Nu le pa cu nan i pum i nanmah cu biakinn chungah ṭha tein nan i pum i nan fale kha ṭolhṭang chan, atu cu ṭolhṭang chan a luat khi kan vun lonh cang caah ṭolhṭang ka ti tikah kan fale zong nan thei ti lo kho men. Chai le ṭolhṭang cu va cheihnak te kha ka ti duhmi ka si. Nu le pa kan i pum i fale kha ṭolhṭang an hruai khi va tute kan ti chaklei khan an vak mah cun kuak bul an char i nu le pa cu vanzai on te kan sak lo. Na fale kha kuak bul an char i meiṭek an i lak i va tute ah khin an duhmi paoh an tuah. Cucu Laimi nih fale kan hmuh hna ning a si. Khualtlawnpi awk hrimhrim ahcun fale cu lung ah nu le pa nih hna nan nok, nan zun chuah zong tam ti hna. Mirang pawl cu an kalnak kip an fale kha an i kalpi hna i an chuahka tein discipling an tuah hna. Discipling timi sullam cu Jesuh nih a zultu pawl kha rawl a ei zongah eipi hna, ei piak, eipi pa khan a cawnpiak hna. Mithi inn a kal hna zongah zultu pawl kha hna nan hnok a ti hna lo i mithi inn ah hruai hna i mithi he pehtlaimi biatak kha zultu pawl kha cawnpiak hna. Jesuh nih zultu a cawnpiak tik hna Bible nunphung biatak a cawnpiak hna hin khaan pakhat a cawnpiak hna lo i anmah tu kha khaan kip ah an i ṭhial i an hmuhmi chung paoh khan tinkhan sa kha a pek hna. Cu bantuk cun fale hi rak ti ve ding a si nain kannih nih cun inn chungah kan khumh hna i video kan piahpiak hna, an duhmi paoh an hmeh i buhcak ai cu na ai cu, sa ai cu na ai cu, uite he thil a tuah an duh paoh khin an rak um i cu ruangah cun kan miphun a ṭhan tawn lonak le nu le pa cu biakinn ah kan khat dih nain Chin myo ta ne ah nu le pa bawlung kun i kan kal ngam lonak hi a hrampi cu maka khan si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. 2005 ah Laitlang ah revival a tlung tiah kan ti, kan i nuam ngai. Kum khat chung kan i pum kan ti, kan i chim awk, ramdang kan kal zongah Laimi ah cun mu revival tlung kan ti, Mirang he miphun kip sinah khan kan va chim hna. Laitlang ah revival tlung i ni 300 leng setta in kan i pum kan ti, kan i porhlaw ngai. Sinain ramdang nih Hakha in vun kan cuan tikah city life hi ai thleng lo ti an ti. A leng a rami nih city life hi khuachung a tlong lengmi an kan zoh tikah city life pakhat hmanh ai thleng lo. Nan ram ah nan khua revival a tlung an ti nain khuachung nun taktak ai thleng lo tiah ramdang mi nih an kan hmuh ning si. Ramdang mi nih city life ai thleng lo an tinak a ruang cu city khuachung ah cun hodai chok te cun tlangval no pawl nun pakhat hmanh ai thleng lo. Atu hi ral le covid um caah zuding pawl vialte an ngio. A zan a vakmi vialte an ngio dih pei si ko cu. Atu ram ṭha selaw lam ah chawh ngam si lai lo. Ma cu lam ah chawh ngam lo tiang in a buaimi hna fanu le fapa cu an nu le pa vun hlathlai tikah biakinn chungah hla a sami lawngte an si. a hmaan lomi thil pakhat um ko. Mino le nu le pa lakah kan i pehtlaihnak ah hin zeitik khep khi a kuapi a um ko ti hi tuchun ah biahmaisa chim ka duhmi a si. Ka fapa Vanlal Cung khi atu cu hung tlangval deng ve cang i zei a lawh lai cu ka hngal lo nain Pathian rian ṭuantu ding bak ah training ka pekmi a si tiah ka ti i a va ṭuan te le ṭuan te lo cu Pathian nawl va si selaw a ṭuan te lo zong si le na ka chalh te zong si le ken ve te ko lai. Hi a ngakchiat lio kum li hrawnghrang sin khual ka tlawnnak kei pah kai kalpi i zan ki ah ka ban ka tlin i Pathian bia ka chim i Rangoon i Bible kan rak check lio te hna hi ticket pahnih zong cu kan rak caw kho lo cu. Ticket pahnih ka caw kho lo keimah nih khan keimah ca khan kai caw ka fapa kha le kalpi ka duh i ṭhutnak pahnih pakhat bak ah khan kan pa fa cu kan i pom i Laitlang bakin Rangoon tiang hi ka ban bakin ti bak khan ka put i hi. Zeiruangah cu tluk phaisa ka ngeih lo bu cu tluk cun ka fapa cu khuazakip ka vahpi tiah cun nun cawng sehlaw discipling tuah ning law tampi khua hmu sehlaw sifak retheih nganfah zeizong vialte hmu sehlaw a nun ṭhang deuh seh ti ka duh caah ka kalnak kip ah kai vahpi. Thil sual na hmuh tikah khah na hmu ko lo mei ka fa, thil ṭha hmuh tikah hi si ko lo mei tiah ka kalpinak a ruang a si. Pathian minung hna siah cun cutluk i nu le pa le fale kan i thleidan lakar ah hin zeidah a baumi tete an si ti kha na thinlung chung rak ruat buin Bawipa bia ngai ding ah sawm kan duh hna.